Litur. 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 Kæra. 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 Höfðingja. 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 Öga. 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 Vaxa. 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 Geitur. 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 Standa. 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 Nef. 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 Kvöldmatur. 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 Reiðhjól. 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 Litur. Litur. Kæra. Kæra. Höfðingja. Höfðingja. Öga. Öga. Vaxa. Vaxa. Geitur. Geitur. Standa. Standa. Nef. Nef. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Reiðhjól. Reiðhjól. Bros. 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 Turn. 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 Nota. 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 Spyrja. Spyrja. Spyrja.
Spyrja. Eftir. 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 Foreldrar. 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 Athuga. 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 Fljótur. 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 Grár. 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 Nautakjöt. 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 Bros. Bros. Turn. Turn. Nota. Nota. Spyrja. Spyrja. Eftir. Eftir. Foreldrar. Foreldrar. Athuga. Athuga. Fljótur. Fljótur. Grár. Grár. Nautakjöt. Nautakjöt. Svartur. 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 Stórt. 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 Krít. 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 Snákur. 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 Mála. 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 Heimsækja. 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 Hár. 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 Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Hlátur. Sofa. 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 Gefa. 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 Svartur. Svartur. Stórt. Stórt. Krít. Krít. Snákur. Snákur. Mála. Mála. Heimsækja. Heimsækja. Hár. Hár. Hlátur. Hlátur. Sofa. Sofa. Gefa. Gefa. Kýr. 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 Sulta. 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 Setja. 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 Vatn. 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 Ást. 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 Sitja. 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 Gafal. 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 Kanína. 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 Bítu. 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 Erfitt. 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 Kýr. Kýr. Sulta. Sulta. Setja.
Setja. Vatn. Vatn. Ást. Ást. Setja. Setja. Gafal. Gafal. Kanína. Kanína. Bítu. Bítu. Erfitt. Erfitt. Dyrnar. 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 Tilstaðar. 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 Þurrt. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Tannlæknir. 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 Hjálp. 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 Blöytur. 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 Sprengju. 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 Ömmu. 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 Skáldsaga. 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 Dyrnar. Dyrnar. Tilstaðar. Tilstaðar. Þurrt. Þurrt. Skipta um. Skipta um. Tannlæknir. Tannlæknir. Hjálp. Hjálp. Blöytur. Blöytur. Sprengju. Sprengju. Ömmu. Ömmu. Skáldsaga. Skáldsaga.
Senta. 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 Ert. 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 Fíl. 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 Fylgja. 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 Stolt. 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 Brjálaður. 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 Kalt. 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 Áður. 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 Aftur. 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 Starf. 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 Senda. Senda. Ert. Ert. Fíl. Fíl. Fylgja. Fylgja. Stolt. Stolt. Brjálaður. Brjálaður. Kalt. Kalt. Áður. Áður. Aftur. Aftur. Starf. Starf. Verður. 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 Teikna. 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 Fest. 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 Hlaupa. Hlaupa. Hlaupa.
Hlaupa. Minni. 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 Fylla. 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 Dapur. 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 Bitur. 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 Skref. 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 Klientur. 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 Verður. Verður. Teikna. Teikna. Fest. Fest. Hlaupa. Hlaupa. Minni. Minni. Fylla. Fylla. Dapur. Dapur. Bitur. Bitur. Skref. Skref. Klientur. Klientur. Læra. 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 Olboa. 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 Myth. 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 Skófur. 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 Pole. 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 Skrifborð. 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 Black. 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 Hlusta. Hlusta.
Hlusta. Hlusta. Hæð. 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 Fluga. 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 Læra. Læra. Olboa. Olboa. Með. Með. Skófur. Skófur. Pólu. Pólu. Skrifborð. Skrifborð. Plak. Plak. Hlusta. Hlusta. Hæð. Hæð. Fluga. Fluga. Líkamsræktarstöð. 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 Stemma. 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 Falla. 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 Bjóða. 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 Hádegismatur. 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 Grænmeti. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Yfirmaður. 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 Froskur. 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 Lítill. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Stemma. Stemma. Falla.
Falla. Bjóða. Bjóða. Hádegismatur. Hádegismatur. Grænmeti. Grænmeti. Líta út. Líta út. Yfirmaður. Yfirmaður. Froskur. Froskur. Lítill. Lítill. Sætur. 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 Sokkar. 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 Reyna. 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 Manna. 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 Íkring. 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 Kennari. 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 Reiður. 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 Svínakjöt. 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 Gleði. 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 Auðvelt. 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 Sætur. Sætur. Sokkar. Sokkar. Reyna. Reyna. Manna. Manna. Íkring. Íkring. Kennari. Kennari. Reiður. Reiður. Svínakjöt. Svínakjöt. Gleði. Gleði. Auðvelt. Auðvelt.
Stígvél. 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 Stígi. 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 Háls. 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 Klára. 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 Próf. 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 Fyrirgefðu. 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 Bein. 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 Nomme. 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 Fau. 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 Baka. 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 Stígvél. Stígvél. Stígi. Stígi. Háls. Háls. Klára. Klára. Próf. Próf. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Bein. Bein. Nommi. Nommi. Fá. Fá. Baka. Baka. Skór. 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 Skál. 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 Fátækur. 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 Skýjað. Skýjað. Skýjað.
Skýjað. Blóð. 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 Slæmt. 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 Mikið. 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 Blár. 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 Safna. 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 Fjólublátt. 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 Skór. Skór. Skál. Skál. Fátækur. Fátækur. Skýjað. Skýjað. Blóð. Blóð. Slæmt. Slæmt. Mikið. Mikið. Blár. Blár. Safna. Safna. Fjólublátt. Fjólublátt. Veikur. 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 Breyting. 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 Fingur. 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 Elskan. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Brú. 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 Örlög. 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 Áhyggjur. Áhyggjur.
Áhyggjur. Áhyggjur. Takk. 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 Höfrungur. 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 Veikur. Veikur. Breyting. Breyting. Fingur. Fingur. Elskan. Elskan. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Brú. Brú. Örlög. Örlög. Áhyggjur. Áhyggjur. Takk. Takk. Höfrungur. Höfrungur. Hreinsa. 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 Dýragarðinum. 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 Þörf. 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 Falleg. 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 Gelta. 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 Sigur. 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 Dýrst. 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 Hugsa. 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 Lögreglumaður. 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 Pipar. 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 Hreinsa. Hreinsa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Þörf.
Þörf. Falleg. Falleg. Gelta. Gelta. Sigur. Sigur. Dýrst. Dýrst. Hugsa. Hugsa. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Pipar. Pipar. Tönn. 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 Umferð. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hrópa. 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 Meir. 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 Fótbolta. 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 Niður. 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 Bera. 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 Ungfrú. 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 Veiði. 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 Tönn. Tönn. Umferð. Umferð. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hrópa. Hrópa. Maur. Maur. Fótbolta. Fótbolta. Niður. Niður. Bera. Bera. Ungfrú. Ungfrú. Veiði. Veiði.
Pennaveski. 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 Blása. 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 Velja. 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 Kvenkyns. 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 Brjósti. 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 Fótur. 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 Draumur. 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 Teningar. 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 Öxl. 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 Selja. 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 Pennaveski. Pennaveski. Blása. Blása. Velja. Velja. Kvenkyns. Kvenkyns. Brjósti. Brjósti. Fótur. Fótur. Draumur. Draumur. Teningar. Teningar. Öxl. Öxl. Selja. Selja. Höggva. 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 Eldhús. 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 Þyrstur. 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 Reyðu fé. Reyðu fé.
Reyðu fé. Syngja. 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 Mús. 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 Segðu. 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 Faðir. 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 Bara. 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 Ein. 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 Höggva. Höggva. Eldhús. Eldhús. Þyrstur. Þyrstur. Reyðu fé. Reyðu fé. Syngja. Syngja. Mús. Mús. Segðu. Segðu. Faðir. Faðir. Bara. Bara. Ein. Ein. Dóttir. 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 Hrísgrjón. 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 Þvo. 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 Saman. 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 Nú. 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 Klæðast. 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 Fiðrildi. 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 Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Þykkt. Íþróttir. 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 Hætt. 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 Dóttir. Dóttir. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Þvo. Þvo. Saman. Saman. Nú. Nú. Klæðast. Klæðast. Fiðrildi. Fiðrildi. Þykkt. Þykkt. Íþróttir. Íþróttir. Hætt. Hætt. Skilja. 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 Skæri. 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 Bæði. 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 Örn. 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 Snúa. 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 Kartöflu. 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 Móðir. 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 Flugdreka. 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 Högg. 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 Frændi. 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 Skilja. Skilja. Skæri. Skæri. Bæði.
Bæði. Örn. Örn. Snúa. Snúa. Kartöflu. Kartöflu. Móðir. Móðir. Flugdreka. Flugdreka. Högg. Högg. Frændi. Frændi. Leika. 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 Læsa. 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 Diskur. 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 Blæs. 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 Buxur. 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 Grat. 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 Mjög. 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 Vinnur. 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 Stór. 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 Par. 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 Leika. Leika. Læsa. Læsa. Diskur. Diskur. Blæs. Blæs. Buxur. Buxur. Grat. Grat. Mjög. Mjög. Vinnur. Vinnur. Stór. Stór. Par. Par.
Ljón. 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 Benta. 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 Skirtu. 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 Björn. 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 Ungur. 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 Bursta. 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 Tá. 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 Ótti. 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 Steikja. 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 Morgunmat. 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 Ljón. Ljón. Benta. Benta. Skirtu. Skirtu. Björn. Björn. Ungur. Ungur. Bursta. Bursta. Tá. Tá. Ótti. Ótti. Steikja. Steikja. Morgunmat. Morgunmat. Stjóri. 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 Finna. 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 Tvöl. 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 Neðst. Neðst. Neðst.
Neðst. Skilaboð. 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 Súr. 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 Villtur. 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 Hratt. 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 Fjölskylda. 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 Svín. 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 Stjóri. Stjóri. Finna. Finna. Tvöl. Tvöl. Neðst. Neðst. Skilaboð. Skilaboð. Súr. Súr. Villtur. Villtur. Hratt. Hratt. Fjölskylda. Fjölskylda. Svín. Svín. Einsog. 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 Vé. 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 Giftast. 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 Skrifa. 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 Verksmiðju. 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 Refur. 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 Máltíð. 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 Íta. Íta.
Ita. Ita. Lágt. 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 Fjarverandi. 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 Eins og. Eins og. Né. Né. Giftast. Giftast. Skrifa. Skrifa. Verksmiðju. Verksmiðju. Refur. Refur. Máltíð. Máltíð. Íta. Íta. Lágt. Lágt. Fjarverandi. Fjarverandi. Hattur. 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 Mynd. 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 Gamall. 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 Áætlun. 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 Kvíld. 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 Telja. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Kenna. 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 Fein. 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 Langt. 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 Hattur. Hattur. Mynd. Mynd. Gamall.
Gamall. Áætlun. Áætlun. Hvíld. Hvíld. Telja. Telja. Aftur á bak. Aftur á bak. Kenna. Kenna. Fein. Fein. Langt. Langt. Þunnt. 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 Lána. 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 Gráta. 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 Bók. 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 Leyndarmál. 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 Drepa. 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 Borða. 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 Önd. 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 Mynd. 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 Stöðva. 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 Þunnt. Þunnt. Lána. Lána. Gráta. Gráta. Bók. Bók. Leyndarmál. Leyndarmál. Drepa. Drepa. Borða. Borða. Önd. Önd. Mynd. Mynd. Stöðva. Stöðva.
Atkvæði. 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 Köttur. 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 Jakka. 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 Fara. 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 Gera. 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 Hata. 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 Strokleður. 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 Rakvél. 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 Ljótt. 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 Deyja. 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 Atkvæði. Atkvæði. Köttur. Köttur. Jakka. Jakka. Fara. Fara. Gera. Gera. Hata. Hata. Strokleður. Strokleður. Rakvél. Rakvél. Ljótt. Ljótt. Deyja. Deyja. Lim. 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 Hoppa. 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 Franka. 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 Póstur. Póstur. Póstur.
Póstur. Hringur. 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 Koma. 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 Vilt. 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 Íþrótt. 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 Badminton. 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 Hreint. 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 Lím. Lím. Hoppa. Hoppa. Frænka. Frænka. Póstur. Póstur. Hringur. Hringur. Koma. Koma. Vilt. Vilt. Íþrótt. Íþrótt. Badminton. Badminton. Hreint. Hreint. Skjaldbaka. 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 Líkami. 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 Porca. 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 Kepa. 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 Lexia. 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 Samloka. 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 Hægur. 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 Flytja. Flytja.
Flytja. Flytja. Hava. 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 Maga. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Líkami. Líkami. Borga. Borga. Kaupa. Kaupa. Lexía. Lexía. Samloka. Samloka. Hægur. Hægur. Flytja. Flytja. Hafa. Hafa. Maga. Maga. Stóraðir. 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 Munni. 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 Frábært. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Lesa. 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 Þumalfingur. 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 Ferðast. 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 Brjóta. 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 Svaraðu. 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 Gult. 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 Stóraðir. Stóraðir. Munni. Munni. Frábært.
Frábært. Á bak við. Á bak við. Lesa. Lesa. Þumalfingur. Þumalfingur. Ferðast. Ferðast. Brjóta. Brjóta. Svaraðu. Svaraðu. Gult. Gult. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Brauð. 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 Skera. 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 Glóm. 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 Ljúga. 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 Ódýr. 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 Sterkur. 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 Strand. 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 Nýf. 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 Horfa á. Horfa á. Brauð. Brauð. Skera. Skera. Glóm. Glóm. Ljúga. Ljúga. Gegn. Gegn. Ódýr. Ódýr. Sterkur. Sterkur. Strand. Strand. Hníf. Hníf.
halda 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 stutt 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 Nemandi. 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 Nota. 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 Fangelsi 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 Hundur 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 Ganga. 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 Klukka. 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 Mark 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 Kaldur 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 Halda. Halda. Stutt. Stutt. Nemandi. Nemandi. Nota. Nota. Fangelsi Fangelsi Hundur Hundur Ganga Ganga Klukka Klukka Mark. Mark. Kaldur. Kaldur. Brútt. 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 Sykur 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 Era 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 Seia. Seia. Seia.
Segja. Lifandi. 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 Hetja. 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 Dalur. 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 Sonur. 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 Vöðva. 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 Hönd. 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 Brút. Brút. Sykur. Sykur. Era. Era. Segja. Segja. Lifandi. Lifandi. Etja. Etja. Dalur. Dalur. Sonur. Sonur. Vöðva. Vöðva. Hönd. Hönd. Äpple. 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 Gripa. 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 Von. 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 Itla. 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 Mjólk. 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 Þans. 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 Fullur. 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 Kjúklingur. Kjúklingur.
Kjúklingur. Kjúklingur. Sjá. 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 Reykur. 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 Epli. Epli. Grípa. Grípa. Von. Von. Illa. Illa. Mjólk. Mjólk. Þans. Þans. Fullur. Fullur. Kjúklingur. Kjúklingur. Sjá. Sjá. Reykur. Reykur. Drykkur. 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 Rannsókn. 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 Taska. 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 Tala. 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 Húð. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Bet. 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 Hestur. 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 Pinta. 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 Ringja. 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 Drykkur. Drykkur. Rannsókn. Rannsókn. Taska.
Taska. Tala. Tala. Húð. Húð. Fara framhjá. Fara framhjá. Beitt. Beitt. Hestur. Hestur. Binda. Binda. Hringja. Hringja. Taka. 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 Föt. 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 Óhreint. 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 Pils. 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 Elda. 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 Draga. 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 Afsökun. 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 Synda. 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 Í. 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 Garður. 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 Taka. Taka. Föt. Föt. Óhreint. Óhreint. Pils. Pils. Elda. Elda. Draga. Draga. Afsökun. Afsökun. Synda. Synda. Í. Í. Garður. Garður.
Kennslustofunni. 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 Matur. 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 Út. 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 Fiskur. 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 Yfir. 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 Andlit. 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 Lof. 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 Stol. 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 Rétt. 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 Svangur. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Matur. Matur. Út. Út. Fiskur. Fiskur. Yfir. Yfir. Andlit. Andlit. Lof. Lof. Stól. Stól. Rétt. Rétt. Svangur. Svangur. Læknir. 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 Veður. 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 Armur. Armur. Armur.
Armur. Sína. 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 Á. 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 Minnisbók. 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 Lifa. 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 Gott. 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 Sjóða. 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 Læknir. Læknir. Veður. Veður. Armur. Armur. Sína. Sína. Á. Á. Minnisbók. Minnisbók. Lifa. Lifa. Gott. Gott. Sjóða. Sjóða.